Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuj zoo siab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no yom. Ob hnub tas los no los yog tias niaj hnub no na, kuj pom tau hais tias sawv daws txhua leej txhua tus uas muaj mob mob nyaj es tau yuav tus muam Paj Yeeb cov tshuaj no. Cov tshuaj no nej tsis txawj siv na, nej tsis txawj siv ces ua rau nej yuav luag tuag. Muaj ntau tus tso rau hauv fev no na, tso rau hauv Facebook no na, ua rau kuv kuj pab txhawj xeeb txog nej kawg nkaus. Yog li ntawd hnub no thiaj los tawm ntsej tawm muag qhia me ntsis rau nej txhua leej txhua tus uas cov tau siv los yog tias cov tseem yuav siv na. Tus tshuaj no no ces nws yeej zoo los mas, tab sis mas nws tsis yog hais tias yuav zoo txhua txhua tus los yog hais tias yuav zoo txhua txhua yam. Yog hais tias tus twg roj ntsha thwj ces nws kuj yuav zoo kuj yuav ntxim li yus lub siab xav, tab sis mas yuav los piav me ntsis txog ntawm txoj kev siv rau nej kom tsis txhob muaj teeb meem rau nej na. Tus tshuaj no nws yeej zoo thiab los mas, kuv kuj tsis yog ib tug neeg yuav muag cov tshuaj no, tab sis mas kuv kuj tau hnov uas tus kws tshuaj los yog tus kws kho mob ntawd nws piav txog ntawm nws cov tshuaj. Yog hais tias lub tshuaj no thaum koj siv xub xub thawj na, thaum koj siv xub xub thawj uas koj tseem tsis tau noj kiag ib qho li, ces nws hais tias kom koj muab phua ua yim txauj na, ib ntsia na, muab phua yim txauj, ces koj noj ib txauj xwb os. Tsis hais tias koj muab phua yim txauj tas, koj yuav noj tag nrho yim txauj na. Koj muab phua yim txauj ces koj noj ib txauj xwb. Ces yog tias koj noj mus, yog hais tias koj yeej tsis hnov hub xwb hais tias yuav muaj a kas txav txav ntawm koj tus kheej na. Yog li ntawd no ces lam caj li ib hnub ntawd koj yeej mloog koj tus kheej tsis muaj qhov txawv txav na, ces koj mam li, zaum thib ob ntawd no ces koj mam li muab phua ua rau ntsiav. Koj mam muab phua rau ntsiav na, koj muab phua rau ntsiav ces koj noj ib ntsia xwb, koj noj ib txauj ntawm ib ntsia ntawd na, ib txauj ntawm rau ntsiav ntawd xwb na. Tsis yog hais tias koj muab phua rau ntsiav koj yuav noj tag nrho rau txauj ntawd na, noj ib txauj ntawd xwb. Ces yog hais tias koj noj ib txauj ntawm rau txauj ntawd na, mus yog koj tseem mloog koj tus kheej, yog hais tias nws tseem tsis tau hnov txawv txav, koj mloog koj tus kheej, nws tsis muaj qhov yuav twv koj tus kheej na, mas koj mam li zaum thib peb tauj mus na, no ces koj mam li muab phua plaub ntsia na, muab phua plaub txauj na. Koj muab phua plaub txauj, ces thaum koj noj ib txauj ntawm plaub txauj ntawd mus na, yog hais tias nws kuj tsis tau muaj kev txawv txav na, hais qhov tias nws kuj tsis tau muaj kev txawv txav, tsis tau muaj qhov yuav twv koj cov roj ntsha na, no ces tab sis mas txhua leej txhua tus na, raws li qhov nws piav ces txhua leej txhua tus noj thaum noj mus txog rau thaum plaub ntsia ntawd, plaub txauj ntawd no ces nws yuav tsum muaj a kas txawv txav lawm os, nws yuav tsum muaj a kas txawv txav. Yog hais tias thaum twb muaj, thaum koj noj mus txog ib txauj ntawd, ntawm plaub txauj ntawd na, ces nws twb muaj a kas txawv txav lawm no ces nws yuav twv koj, ua rau koj mob plab mob taub hau, yuav ntuav vom, yuav mus tso quav vom no na. Los yog hais tias ua rau koj yuav tsaus muag, yog li ntawd no ces thaum lub sij hawm zoo li ntawd no ces koj yuav tsum ceev faj yus tus kheej. Yog tias koj mloog kiag txawv txav li ntawd lawm no ces koj yuav tsum haus dej ntau ntau rau na. Tus tshuaj no mas kuv tsis tau siv os, tab sis mas kuv qhia rau nej siv kom txhob muaj teeb meem rau nej, thiab kuv kuj tsis yog ib tug neeg muag cov tshuaj no thiab, tab sis mas kuv paub tau hnov tus kws tshuaj ntawd nws ab tib npais li ntawd ces kuv kuj khaws tau cia li ntawd xwb. Tiam sis pom nej siv siv los mus muaj teeb meem ntau tsav ntau yam na tus muam Paj Yeeb. Yog hais tias koj muag rau lawv es koj tsis paub qhia lawv siv no ces koj txhob mus muag rau lawv, lawv thiaj li tsis cem cem koj na. Kuv mas kuv xav tias yuav muaj teeb meem npaum li ntawd no ces kav liam tsis txhob muag lawm, rau qhov koj muag los tom ntej no mus nws yuav tsis muaj neeg yuav. Rau qhov cov neeg tsis txawj siv na, koj tsis qhia lawv siv ces thaum lub sij hawm lawv twb muaj qhov txawv txav mob txawv txav ntawd los lawv tsis paub siv, lawv tsis paub yuav keb qhais thaum lub sij hawm nws tws tshuaj lawm. Li ntawd ces nws yuav muaj teeb meem txog rau koj twb yog tus muag na. Ntawm cov tshuaj qhia nej siv ces qhia los li ntawd, tab sis mas muab hais los ces txhua txhua zaus lawv noj mus txog ntawm qhov ntsia es lawv muab phua plaub txauj ntawd xwb ces yeej zoo lawm. Yog hais tias lub sij hawm koj noj mus txog ntawd yog nws twb tws koj lawm no ces koj paub tias nws twb tws koj lawm no ces koj txhais tau tias nws tshem tawm yus tus mob lub sij hawm thaum nws tws yus tus kheej li ntawd lawm no ces txhais tau tias nws xam maj laij tawm laib koj tus phaj nyaj, ces koj tsuas siv txij ntawd nqis mus xwb, koj txhob siv, koj tsis txhob mus noj tshaj ntawd ntxiv lawm. Yog koj noj tshaj ntawd ntxiv ces haj yam muaj teeb meem loj rau koj na. Tuag tau lawm. Yog tias koj noj mus txog plaub txauj ntawd es nws tws koj li ntawd lawm no ces koj muab haus dej ntau ntau rau nws thiaj li yaj sai hauv koj lub cev kom nws txhob muaj teeb meem. Yog thaum nws tsis muaj teeb meem, thaum koj keb qhais dhau qhov ntawd lawm no ces koj noj los koj tsuas noj txij qhov ntawd xwb na, noj txij li ib txauj ntawm koj ntsia tshuaj koj muab phua plaub txauj ntawd na, koj tsuas noj txij ntawd rov qab lawm xwb thiaj tsis muaj teeb meem rau koj lawm. Yog tias leej twg txawj siv kuj tau txam txiaj ntsig los ntawm lub tshuaj, ho yog leej twg tsis txawj siv kuj yuav tseem ua rau yus tuag tau kuj muaj na. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua na, kuv tsuas los tawm hais ob peb lo lus li no rau nej xwb vim hais tias kuv yeej pom tau hais tias nej siv ntau zaus los muaj teeb meem ua rau tej me tub me nyuam txhawj txog niam thiab txiv na ces quaj ua vij ua vwg no ntawd ces txaus ntshai kawg thiab na. Yav no thov nej pab, nej ho pab siv kom muaj txiaj ntsig rau nej thiab mas, rau qhov pom nyob rau hauv Fev no ces ntau tsav ntau yam li na. Tus yuav luag tuag los muaj, tej zaum kuj ho muaj tus tuag thiab los paub tsis tau, rau qhov tsis tau pom tab sis mas ntshe twb ho yuav muaj tus tuag thiab los paub tsis tau na qhov ntawd na. No tham peb los li ntawd rau nej na, nyob zoo sawv daws.